No todo progreso hace ruido. Vivimos en una época donde parece que solo vale lo que se ve, lo que se publica y lo que recibe aplausos. Pero gran parte del progreso real ocurre en silencio, lejos de los reflectores y de la aprobación externa. Es el cambio interno, el hábito que sostienes, la decisión que repites aunque nadie la note. No todo avance es espectacular y no por eso deja de ser importante. Hay progresos que no hacen ruido porque están fortaleciendo tu carácter, tu disciplina y tu claridad. Mientras otros buscan resultados inmediatos, tú estás construyendo bases firmes y esas bases, aunque invisibles hoy, sostendrán todo lo que vendrá mañana. No te frustres si tu crecimiento no es evidente para los demás. Lo que importa es que tú sabes que estás avanzando, porque el progreso silencioso con el tiempo se convierte en resultados imposibles de ignorar.